Tia Richardson di gweld y gwagle gan Erin Murray allan ar y chwith. Murray heibio i Siobhan Walsh yn dda. Ac yn chwarae'r 1-2. Murray derbyn y bas yn ôl, ond mae'n cael ei llorio gan Fion Price o dan drwyn. Charlotte Carpenter y ddyfawnwraig. Cic o'r smotyn i Met Caerdydd. Erin Murray, Chamberlain yn mynd y ffordd cywir. O, mae Chamberlain di colli gafal ar y bêl ac mae'n nghefn y rhwyd. Smonach a deud y lleia gan Cerin Chamberlain yn y gol. Ellie Price ar ôl y bêl rydd. Siobhan Walsh yno yn ei bugeilio hi. Ellie Price yn mynd un ffordd yn ar ffordd arall. Gwych gan Price yn sgwar at Erin Murray sy'n dyblu mantais. Met Caerdydd, 22 o funudau wedi chwarae. A Price ar gwaith creu yn wych. Murray'n sgorio eto. Phoebe Poole dros y gicrydd. Poole, mae ar y targed. Mae'n arbediad da gan Amelia Fawkings. Ymdrech o safon gan Poole, prif sgoriwr Caerdydd. Mae'n ras fan hyn rhwng Rhian Oakley a Steph Turner. Mae'r gol geidwad i ddod yn bell oddi ar ei llinell. O, camddiffyn hunanfeddiannol gan Turner yn pasio'r bêl oddi ar y postyn cyn clirio. Ond mae yn gic o'r smotyn. Trosedd ar Rhian Oakley. Siobhan Walsh i haneru mantais Met Caerdydd ac mae'n plannu honna i gefn y rhwyd. Met Caerdydd 2, Caerdydd 1. Bêl uchel neb yn cymryd cyfrifoldeb yn y cefn. Murray mlaen at Ellie Price. Cyfle fan hyn i Price i sicrhau'r tlws i Met Caerdydd. Does bosib am gol gan Price. Mae di creu un ac mae di sgorio gol hyfryd hefyd. Caerdydd yn mynd yn uniongyrchol rwan. Os nam amser i wastraffu, mae yna gyfle fan hyn i Eliza Colley. A Fawkings yn cydio'n dyn yn y bêl. Cyfle ola Caerdydd o bosib. What a game in terms of us, in terms of performance we've put in today. I couldn't be prouder of these girls. Yeah, we love this trophy. The trophy's coming back home with us. Okay, and we're absolutely buzzing about it. I just thought too many of us were off the pace today. You know, there have been warning signs in the past few weeks, and you know, unfortunately, I think it all came to bear today. We take it on the chin. No excuses from us. I don't think we were at it for the full 90 minutes. We had moments in the game, and we just didn't take them. So, you know, we'll dust ourselves off. It's a very big wake-up call, and we got a full focus now into next weekend.